Kak sepi tuh pas nggak dibongkar gitu kan, masuk ke dalam situ kan kayak mana coba. Iya. Jalan satu-satu lah. Nangis lah gua. Nah nggak apa-apa lah. Masuk konten lah. Proses pembongkaran lur. Bukan tua gua sebut ini. Nggak apa. Orang Kalimantan lur gitu. Kelihatan orang jauh. Merantau. Cuma pengen lihat aja. Lihat Sampai aja. sini coba nggak nengok mesin balik lagi ke Sumatera ngoclok. Abis ini pergi lagi nih. Nggak mau jelasin ya, Ji. Nih, Apa? jelasin lah. Ini penyebabnya lur gitu. Itu pistonnya Ini bulat itu. ini kerusakannya apa ini? Ini Pistonnya bulat. ini Oh, perusahaannya bulat. suara kasar, Bang. Oh, jadi nak dihalusi. Iya. Udah halus lah ini. Kalau mau Dalamnya, Bang, lebih- mau dihalusin nih, Bang. Kalau mau lebih halus lagi, tutup knalpotnya biar nggak suara bunyi. Enggak, ini halus sudah nih. Enggak bunyi kan? Nggak ada suaranya. Nah, itu. Tekanan entah lah. Bisa. Proses pembukaan blok dulu nih, lur. Pokoknya proses ancur-ancurannya pokoknya alinya Agus lah. Mm-mm. Ini Ini cuma mekaniknya nih. konten bongkar wae. Masang dah. Masangnya kata kapan lur gitu. Masangnya entah kapan. Yang penting bongkar dulu. Jadi ini udah dibuka tuh bloknya, dimasuki ke sana. Ini persisnya 50. Masih rendah lah. Iya. Porting apa UB? Mobil. Yang bener, Lek. Bener lah aku nih. Dek. Kameranya maaf ya, tak tak cancel. Tuh loncat lumayan. Sakit ya. Untung mau dibongkar, coba apa membuka sepi tuh pas nggak dibongkar gitu kan, masuk ke dalam situ kan kayak mana coba. Iya. Jalan satu-satu lah. Nangis lah gua. Nah nggak apa-apa lah. Masuk konten lah. Gawe bengak. Di situ tulisannya bukan konten bongkar, gawe bengak. Ini pistonnya. Ini guys, NPP tapi bohong. Standar guys, standar 50%. Hilang mana-mana. Nggak kemana-mana ya. Prosesan pembukaan blok sebelah kanan. Lek, aku minjem kuncimu dulu, Lek. Minjem. Yang tadi untuk bukain bak ini, guys. Gak usah balik lah gua tuh. Kucing. Ditahan lagi lah tuh. Jangkrik. Tanggung, Lek. Nampak ustadznya mau balik, nggak boleh ditahan. Kalian mau lihat konten-konten ceramahnya gampang. Lihat di channelnya. Ah, channelnya siapa? Jangan sesat. Kurang ajar. Di situ aku juga ada. Subscribermu udah berapa, Cuk? 90. Nanti mau aku edit aja. Iyalah. Suara-suara. Jupiter ya kan? Hah? Jupiter lah apa yang robot. Oh, yang punya di Amamu tuh. Oh ya. Begitu. Biasa untuk game. Ah. Butuh berapa dana itu? Udah, kursi yang kayak gitu Bay dibikin. Enggak dimakanin ya. Enggak ya. Halo. Enggak dimakanin enggak. Nah guys, perpaknya hancur guys. Beli lagi lah. Toko Masa, masih ada. masa bongkar kok nggak diganti? Toko masih ada. Nerima bongkar, gak nerima pasang. Kacau. Cuk. Bongkar lock ya, gila. Bawa lah dulu. Selesaikan lah ya.
Kok agak manennya agak lama, Lek. Enggak masalah lah. Enggak apa-apa kan? Lagi kau bilang lama kali. Aku ngelangsir juga lama. Bawa santai lah. Hmm. Makasih juga. Oh, kalau tempat di Bodong dua manen tanggal 3 ya nggak masalah. Ini dipanen. Heeh. Yang ujung-ujungnya Mas Alam lah yang nelpon. Ji, dipanen enggak? Nah, gitu. Coba lagi. Sakitnya. Gak usah cepet-cepet masangnya besoknya. Gak bisa. Bagus-bagus ini kan kalau dalam. Iyalah. Kalau bagian sini. Jangan nanggung. Males bongkarnya. Rumah kuplingmu masih spesial apa ini, Lek? Iya. Tuh ganti lagi. Ngapa kau ganti lagi? Itu ini dipotong. Ini. Gak cocok. Kok iso? Gantung. Gantung mana? Ngapain tuh gantung? Iya, iya. Paling aku bukanya sampai sini lah, Lek. Mesin enggak? Nantilah nyari obeng sepi dulu aku. Beli dulu. Masuknya. Lama ini jadi. Kali ini nyampe di sini dulu. Silahkan subscribe. Yang suka bisa like, komen. Ini juga punya channel. Siapa nama channelmu, Lek? Abeng-beng. Ah, beng-beng ah. Yang punya nih bisa subscribe. Oke? Cuma kontennya mancing. Jadilah. Salah. Konten mancing kan betok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.